Şu anda elimde gördüğünüz şey aslında sıradan ucuz bir dijital kumpas. Ama artık sadece ölçüm yapmıyor. Ölçüyü alıyorum, üzerindeki butona basıyorum ve değer bilgisayara sanki klavyeden yazılmış gibi otomatik gidiyor. Bakın FreeCAD'deki ölçüyü anında değiştirdi. Bu projede amacım çok basitti. Elimdeki ucuz dijital kumpastan ölçüm değerini okuyup bilgisayara kablosuz olarak göndermek. Normalde bu kumpas sadece kendi ekranında ölçüyü gösteriyordu. Ama aslında içeride bu ölçüm zaten dijital olarak üretiliyor. Sanki kumpas bize veri vermeye hazır gibi. Bizim yapmamız gereken şey o veriyi doğru yerden yakalamak. Hazırsanız başlayalım. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tip ucuz dijital kumpasların çoğunda dışarıdan pek dikkat çekmeyen küçük bir haberleşme portu bulunuyor. İlk bakışta önemsiz gibi duruyor ama aslında bütün olay buradan başlıyor. Bu port üzerinden genelde 4 temel bağlantı alabiliyoruz. Besleme, toprak, clock ve data. Yani kumpas ölçüm bilgisini bu pinler üzerinden dışarıya gönderiyor. Tabii burada doğrudan USB takayım, bilgisayar okusun gibi bir durum ne yazık ki yok. Sinyal seviyesi düşük, protokol biraz özel, bağlantı noktaları da oldukça küçük. Yani biraz tersine mühendislik gerekiyor. İlk problem şuydu. Bu porta nasıl düzgün bağlanacağım? Pinler küçük olduğu için ölçüm kararsız oluyor. Bu yüzden bu porta özel bir konnektör bulmalıydım. İnternetten hızlıca bir araştırma yaptım ve yaygın 3 boyutlu yazıcılar için modeller basan bir siteden ekranda görmüş olduğunuz konnektör parçasını buldum. Bu gördüğünüz parça kumpasın veri portuna tam oturacak şekilde tasarlanmış. İçerisine yerleştirdiğim kablolar sayesinde porttaki pinlerle temas ediyor. STL dosyalarını da açıklama kısmına bırakacağım. İsterseniz aynı bağlantı aparatını siz de basabilirsiniz. Konnektörün içinde temas noktası olarak tek damarlı Cat5 internet kablosu kullandım. Çünkü bu kablolar hem yeterince sert hem de küçük temas noktaları için oldukça uygun. Burada toplam 4 kablo kullanıyoruz. 1,5 volt, GND, clock ve data. En hassas kısım işte burasıydı. Kabloların boyu, açısı ve konumu doğru olmazsa pinlere temas etmiyordu. O yüzden burada acele etmeden milim milim ayarlamak gerekiyor. Kablolar doğru pozisyona geldikten sonra Japon yapıştırıcısı ve dondurucu sprey sayesinde yapıştırıcı anında sertleşiyor ve kablolar yerinden oynamıyor. Böyle küçük ve hassas parçalarda bu yöntem gerçekten çok işe yarıyor. Ama çok dikkat etmelisiniz. Yanlış bir noktaya Japon yapıştırıcısı değerse geri dönülmesi biraz zor olur. Dikkat etmeniz gereken bir başka konu ise kabloların sıralaması. 1,5 volt ile GND'yi karıştırırsanız kumpas zarar görebilir. Clock ve datayı karıştırırsanız da veri okuyamazsınız. Benim kumpasım için bu hatları tespit ettim. Sizin elinizdeki kumpas da farklı olabilir. Bunlara dikkat edin. Kabloların yönlerinden emin olduktan sonra konnektör için gerekli diğer bağlantıları da yapıyorum. Çünkü bu parça sürekli takılıp çıkartılacak. En ufak oynama bile ölçüm sırasında bağlantının kopmasına sebep olabilir.
Son olarak kısa M3 vidalar ve somonlarla konnektörün parçalarını birleştirdim. Ve artık elimde kumpasa zarar vermeden takıp çıkarabileceğim özel bir veri konnektörü var. Şimdi sıra ilk teste geldi. Önce konnektör gerçekten doğru temas ediyor mu diye multimetre ile kontrol ettim. Bu aşamada amacım veri okumak değildi. Sadece pinler doğru yere denk geliyor mu, kablolarda kopukluk var mı, kısa devre var mı onu anlamak. Özellikle besleme ve GND hattını birkaç kez kontrol etmek çok önemli. Çünkü bu noktada küçük bir hata bütün projeyi başlamadan bitirebilir. Daha sonra kumpas harici olarak 1,5 volt ile çalıştırdım. Normalde kumpas kendi küçük piliyle çalışıyor ama test sırasında daha kararlı olması için güç kaynağından 1,5 volt verdim. Burada voltajı kesinlikle abartmamak gerekiyor. Bu cihazlar 1,5 volt seviyesinde çalışır. Daha fazla voltaj vermek kumpasa zarar verebilir. Kumpas çalıştıktan sonra işin tersine mühendislik kısmına geçiyorum. Data ve clock sinyallerini görmek için sistemi osiloskopa bağladım. Osiloskopta iki önemli sinyal arıyoruz. Clock ve data. Clock bize verinin ne zaman okunacağını söylüyor. Data hattı ise ölçüm bilgisini bit bit aktarıldığı yer. Basit anlatmak gerekirse clock şimdi oku diyor. Datada okuyacağım değer bu diyor. Bu veriler sıfırlar ve birlerden oluşuyor. Kumpası hareket ettirdiğimde osiloskop sinyallerinin aktığını görebiliyoruz. Bu da bize şunu söylüyor. Kumpas gerçekten dışarıya veri gönderiyor. Yani artık kumpas konuşuyor. Sıradaki adım ESP32'ye bu dili öğretmekte. Kumpastan gelen clock ve data sinyallerini okuyacak. Ölçüm değerlerini hesaplayacak. Ve bu değerleri kablosuz olarak bilgisayara gönderecek. Ama burada çok kritik bir problem var. Kumpasın sinyalleri yaklaşık 1,5 volt seviyesinde. ESP32 ise 3,3 volt lojik seviyeyle çalışıyor. Yani kumpastan gelen sinyali doğrudan ESP32'ye bağlarsak ESP32 bu sinyali düzgün okuyamayacak. Hatta bazı durumlarda hiç göremeyebilir. Bu yüzden araya bir lojik seviye düşürücü yani level shifter devresi ekledim. Bu devre kumpastan gelen düşük seviyeli clock ve data sinyallerini ESP32'nin rahat okuyabileceği 3,3 volt seviyesine yükseltiyor. Bu devre olmadan haberleşme sağlıklı çalışamaz. Level shifter'dan sonra sinyal testi yaptığımda girişte kumpasın düşük voltajlı sinyalini, çıkışta ise ESP32'nin okuyabileceği data daha temiz ve yüksek seviyeli sinyali görebildim. Donanım tarafı çalışınca ilk hedefim çok basitti. Kumpastan gelen değeri ESP32'de okuyabiliyor muydum? İlk düzgün değeri ekranda gördüğüm an projenin en güzel anlarından biriydi. Çünkü artık kumpas sadece kendi ekranında değil, bizim sistemimizde de ölçüm göndermeye başlamıştı. Ama burada kullanım açısından bir eksik var. Kumpas ölçüyü sürekli okuyordu. Ama ben bu ölçümü aldığım anda veriyi göndermek istiyordum. Yani pratik bir tetikleme gerekiyordu. Kumpası elimde tutarak fark ettim ki baş parmağım zaten sürekli sürgü kısmına geliyor. Ben de dedim ki neden buraya küçük bir fiziksel buton eklemiyorum? Bu buton sayesinde ölçüyü alıyorum, parmağımı kaldırmadan basıyorum ve değer anında bilgisayara gönderiliyor. Küçük bir ekleme ama kullanım deneyimini tamamen değiştiriyor. Artık bu sayede eklenmiş bir kumpas değil, gerçekten kullanılabilir dijital bir ölçüm aracı haline geliyor. Yazılım tarafına çok uzun girmeyeceğim. Çünkü bu videonun yıldızı donanım hackleme kısmı. Ama sistemin mantığı şöyle çalışıyor. Kumpastan gelen clock ve data sinyallerini ESP32 okuyor. Ölçüm değerlerini hesaplıyor. Sonra bu değerleri WebSocket üzerinden ağa yayınlıyor. Bilgisayarda çalışan küçük bir Python kodu da bu WebSocket'e bağlanıyor. Gelen ölçüm değerlerini alıyor ve sisteme klavye girdisi gibi basıyor. Yani bilgisayar açısından bu değer sanki ben klavyeden yazmışım gibi geliyor. Bu yüzden FreeCAD'de, Excel'de veya ölçü girebileceğiniz herhangi bir programda kullanılabiliyor. İlk final testini telefonda yaptım. ESP32 veriyi WebSocket ile gönderiyor ve telefon tarayıcısındaki web sayfası bu değeri canlı olarak gösteriyor. Kumpası hareket ettirdikçe değer telefonda anlık değişiyor. Bu test önemli. Çünkü burada artık sistemin kablosuz olarak çalıştığını görüyoruz. Kumpas ölçüyor. ESP32'nin yayınlamış olduğu web sitesi bu verileri gösteriyor. Ben butona tıkladığım zamansa web sitesinde bu veriler kaydediliyor. Şimdi gelelim videonun başındaki o sihirli ana. FreeCAD'de bir çizimin ölçüsünü değiştireceğim. Ama klavye kullanmadan kumpasla fiziksel parçanın ölçüsünü alıyorum. Butona basıyorum ve değer doğrudan FreeCAD'e giriliyor. Gördüğünüz gibi ölçü anında güncelleniyor. Bu özellikle mekanik tasarım yaparken çok kullanışlı. Parçayı ölç, butona bas, değer çizime girilsin. Tek tek klavyeden yazma derdi yok. Yanlış yazma ihtimali de çok azaldı. Tabii burada olay sadece FreeCAD değil. Bilgisayar bunu klavye girişi olarak gördüğü için değer girebileceğiniz birçok uygulamada çalışabilir. Mesela Excel'de seri ölçüm yapmak
için de çok kullanışlı. Diyelim ki üretimden çıkan parçaları tek tek ölçüyorsunuz ve değerleri tabloya yazmanız gerekiyor. Normalde ölç, ekrana bak, klavyeden yaz, enter'a bas derken hem zaman gidiyor hem de hata ihtimali artabiliyor. Bu sistem ise ölçüyü alıyorum, butona basıyorum ve değer otomatik olarak Excel'e düşüyor. Arka arkaya ölçüm yaptığımda değerler alt alta otomatik yazılıyor. Seri ölçüm için bayağı pratik bir hale geliyor. Kısaca bu projede ucuz bir dijital kumpasın gizli veri çıkışını kullandık. Onu özel bir 3 boyutlu baskı konnektör yaptık. Clock ve data sinyallerini osiloskop ile tespit ettik. 1,5 volt seviyesindeki sinyalleri ESP32'nin okuyabileceği 3,5 volt seviyesine yükselttik. ESP32 S3 mini ile veriyi okuduk. Web sayfası oluşturduk. WebSocket üzerinden bilgisayara gönderdik ve bilgisayarda klavye girdisine çevirdik. Üstüne bir de fiziksel buton ekleyince ortaya gerçekten kullanılabilir, pratik ve bayağı havalı bir akıllı kumpas çıktı. Bence bu tarz projelerin en güzel tarafı şu: elinizde çok sıradan görünen bir cihaz oluyor ama biraz merak, biraz tersine mühendislik onu bambaşka bir şeye dönüştürebiliyorsunuz. Bu videoda ucuz bir kumpası bilgisayarla konuşur hale getirdik. Bir sonraki adımda belki buna pil kutu tasarlarım. Daha kompakt bir PCB veya farklı CAD yazılımları için destek ekleyebiliriz. STL dosyalarını ve proje detaylarını açıklama kısmına bırakacağım. Böyle elektronik kendin yap, tersine mühendislik projeleri hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı unutmayın.